O le itu mautinoa, na faailoa mai e le Tamaitai Palemia ma lana auvaa i le taeao nei, ua aafia Samoa atoa i le fiva o ponaivi. E toa 7,972 o tagata Samoa ua pesia, o le 72% o e ua aafia o fanau 15 tausaga le matutua faasolo ane i lalo. O lea ua faamautu e toaono le fanau iti ua maliliu. O le feiloaiga a le Palemia ma Ofisa Faasalalau i le taeao nei, na taua ai e Fiame Naomi Mataafa. O le faamuamua a le Malo i le taofia ai o le pepesi o lenei faamai e tauala atu i galuega faaauau o lo o faatino i le taimi nei. O le a faaauau pea ona tapunia aoga mo le puipuiga o le fanau seia saogalemu ma faaitiitia le fuainumera o i latou ua aafia. Ua faatino foi ni auala e fetuunai ai taimi faigaluega a tagata faigaluega a le Malo ina ia fesoasoani i le tausiga o fanau ma aiga ua aafia i le fiva o ponaivi. O le 88% o tagata ua aafia i le fiva o ponaivi o gasegase i Upolu nei, ma ua i ai le fuafuaga a le Malo e atofa le faaiuga o le vaiaso e avea ma aso e faamama ai le atunuu atoa. A o faaauau ai pea galuega mo le faamamaina o a tatou nuu ma afioaga, tauala atu i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai. Ua finagalo nei le Malo ina ia atofaina le aso faapitoa mo le faamamaina o le atunuu atoa i le Aso Toonai nei, 16 o Aokuso 2025. Ma e tatalo atu ai i le mamalu o le atunuu ina ia tatou galulue faatasi e uunaia lenei faamoemoe ina ia faatamaia nofoaga o lo o tuufua ai namu. O lea ua amatalia le aoina o lapisi mamafa ananafi, Aso Lulu 13 o Aokuso, ma o le a faaauau i le aso 20 ma le aso 28 o Aokuso faapea le aso 3 o Setema, a o lo o faaauau e pei ona masani ai le aoina faalua o lapisi mai aiga i vaiaso taitasi. O lo o taofia mo le taimi nei le fanaina o nuu ma afioaga, a o faagasolo galuega mo le faamamaina o le siosiomaga, ona toe amatalia ai lea i se taimi talafeagai. Talu ona pepese le faamai e toa 223 e na taofia, toa 147 ua tea i tua, totoe ai le toa 75 o lo o taofia nei, e toalua o lo o i le potu tigaina. Jackson Manutafa mo Tala Fou.